Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan kamian a disi a uni kei di e kai Prins Bernhard Polder, no di wooko kulu di commissie di Platform Rijstsector di president Chandrikapersad Santokhi seti, no den hakisi u seeka di kamian naandë buta u sa mei alisi paansu. Sö gaan lanti ta piki köndë sö seei tu den buta dee soni dë a pampia a di planu de u di jaaki go miti oto ja. Sö seei tu den ta hakisi gaan lanti u seeka ën zodanig taa den sa kooku soni di sa saka dee kostu di den ta mei te alisi musu paandi en seeka alisi buta a di köndë, sö gaan lanti ta piki. A disi u Staatsolie ala sö no den buta wan nyunyun president-commissaris, di papa di tata de kai Herman Alendi, hën toon di president-commissaris a disi u Staatsolie, makandi ku hën no den buta wanlo nyunyun membë, wanlo nyunyun sëmbë a di Raad van Commissaris a disi u Staatsolie. A tudewooko 25 daka u oktober no di nyunyun Raad van Commissaris aki bigi ku di wooko de. A feeda 21 daka u oktober di pasa aki sö no di tei kamian minister u moni soni, Financiën, masa Albert Ramdin a seti wan tarievencommissie, hën di kai wan kulu u sëmbë, wan commissie di musu go luku dee nyunyun stroomtarieven, hën di kai taa dee nyunyun moni di sëmbë musu paka a Saanan u stroom. A dë sö taa di moni u paka stroom musu subi go a liba, ma gaan lanti hoi ën u fö dee sëmbë di de a di commissie aki musu go mei ondrosuku u luku unfa soni sa seeka. 4 wiki longi den abi di okasi u du di lopei wooko aki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.